Caserma, no, in pien centro a Padova, no, dei carabinieri, no, riva un camion, no, de trasporto cavai, no, i scarica sti do cavai mandai dal Ministero dei Trasporti, no, par velocizare el trafico, moverse mejo in mezo a zente, in mezo ae machine, in mezo al trafico, no, sti do cavai da consegnarghe, no. Alora te vede che i moa zo lì davanti a caserma, no, vien fora l'apuntato, no, e el comandante comincia a vardarli, no, sti cavai, taca a girarghe intorno. "Scusi, sior comandante", ghe fa l'apuntato, "ma scolti, ma sti do cavai qua, intanto ognun bisogna che l'abia sempre el suo, selarlo, montarghe su, petenarlo, ognun ga sempre el so caval, che el caval xe abituà sempre a stesa persona. Come femo a riconoserli? Mi ghe proponaria, vardi, de taiarghe na punta de na recia apena apena par riconoserlo, salo." "Taiarghe la punta de na recia?" "Sì, ma poco poco, salo, che cusì almanco savemo de chi che xe, no?" Ghe taia un toc de recia, no? Un tochetin de recia, no? I comincia a girarghe intorno, i varda: "Ma, comandante, ma el vardi, i ga tuti do le stese code sti qua. Meti che sucede un intervento proprio de corsa, che dovem corer verso i cavai, e i è tuti do compagni da drio co le stese code, cosa fasemo? Ghe taiemo un toco de coda, no, al caval, no?" "Un toco de coda?" "Sì, un 30 schei, che cusì le code, una più alta, una più basa, no?" Alora ghe taia un toco de coda, 30 schei, no? Te vede un co a coda più alta, un più basa, no? Te vede che recia taiada, coda taiada, no? E dopo che comincia a girarghe intorno ai do cavai, no? "E vardi, vardi, comandante, ma provi a vardar qua a tre quarti cusì. Qua no se vede mia ben, salo, quea che l'è a coda taiada, quea che no è taiada, la recia taiada, alora no se capise qua. Mi proponarie de taiarghe anca la recia da che altra parte al caval, che cusì, meso qua a tre quarti, se riese a capirghe, no? Ognun ga el so caval, no? E se se riva a un intervento de corsa, ognun ga el suo, no? E se capise da le rece taiade, da la coda taiada." "Ma scolta qua, anca che altra recia te vol taiare?" "Sì!" "Scolta qua, varda che te me ga proprio roto i coioni adeso, porco can, te me ga proprio secà, varda. Alora, fem cusì, ti te tien quel bianco e mi me tegno quel nero e la metem finida, dai, mo."